vai mo le fiafi ya te au le ava mo le faloalo fatalo falo ia toi le nepo ile pa ia fo yo Samoa I yona tulanga falupe ia fo I topu matamali ata fo ile o faila ngam fale polo ia male lava loa lava Samoa I lona mapu e pu ese ia o lava yo tatu fanau ia fia ne fia fa talo fatu ia toi awala le soafo Yesu ia ne fia ia te loa o le so ina fo nei o le tatu por kalame ia o le alofa tu noa o le atua mo oe malu ainga ia o le ua awina sawa atu fo I nei mangele ia I le meolo ia I le faululunga fo I o le nei fo I tuo ngaluenga sumato ina ia fa ofeting so mal fatua ia ma se fo I o le lato fale tapua ia nei lapo ia o le ua mato sa se tolu nei afiafi ia sunga fo ia wao mi tu tamtau ia lo ia ile sunga ile wao ia ngasa kuis le ulu ia ngata fo ile ia ole sunga ile wao ia mtatia vai papa ta se ia I manto le ole am fayuna tato nga lulu e fata sin nepo ia mafsoso ta wao fo ia wale le upu ale tua ia tanto nunga ne ia fiafi ia tonua lo fo ia le fatwa tato toe ta pa ile ilungo au penga tfa ilangi ia wala fo il faso ino le upu ale atua por fe lavo e maua mayenne por kalame tono lo fale tono la ta vale ngata ile aso se vai pano le ne tono po Samoa sifo po Samoa sa e po Australia po New Zealand foi po America fatalo fatu ia o awala ile soafa manu malolo tatu li o Yesu ke wison ne yafi e la fiafi ia fatalo fatu li lo sumla o le ulu manu so fu lo sumle ya yeah se fo mangwe lo sumla mo kio ya so fu mangwe lo sumla to se ngai se foi sumla o nos ya te lo ne yafi ia mo fa ya singa timo ma ko ni musila fa ya singa to ulu te lo le wanga me lava ta ya se o man yafi ya lo pa o pel timo ia I lo se tulanga e fauna pole ai pe fa meo e fo ole nga fafta ile tua ia lo mo fo ngai kim ia fa su e fo la we ia na to fo ile ai mo e fo ngai ba hi wa praise the Lord on ia ia ole a tuna tuna ia mano suma ia masa le ulu ia mo le fire start talo na fo imba ia ia na tato fa me fa solo le a wala le fion pa ia le tua ni po men ato I fu tato talo Mapa iai, te vai lá na tu sili se. Ale. So que o so ma tu limo ma tu fau. Pa ia lo ma tu so swani. Te ma fa ftai no ia no time. So fai on te sa mo limo ma tu so forma ma tu. Mas se foi lá tu eu fai na forma já foi ya la leo. Aleluia. So se tafa ne que lo pe no o chele ma chama. Fitaita mau no le sa no sa ma tu fa wau fa pu sa o lo pitu va foi ma a fia se tai lo se mau la le fa ta tu ani fa moi pesca fa tai de o fa ta mo ina le file mo fa tai mo los from the eu ia ta mai no lo wa le tau fa tai tele o lo tu mau lo fa tu no Logos from to valley from Logon Halilei Mato Tifa Fafitai Tili Tapal de Yafi I Mato Tili La Lole Tua Pe Fawino in April Kalama and Bona Mato Fafitayatu Yatu Eonga Poio na Eona in Fauma Mato Vala Awi Elo Fauma so Semio La Mato Tutangia o Yelo Upul in Yafi Fawina foi la fana o ona la ma foi nei upo la fulfilina nei po I se tasio lo fai ona fa longo mai longo le ya la leo lo ma tu mai o twele fi au tala le e fa tala le ina I ai ma fina lo fana o se mai foi una mia se fa malo longo ya vela upo le tua o le wala twele fa malo longo fa taya nga pa ia fa fetai lo mamu le yaso e ya te oile vi inga tama ono me uma ko ma tu faia a masai le inga ya I uma mai anga wenga la fa na tu mama I na te oile vi inga
fa sau tu ina tono le nei fale lo toto Yesu sau ina foi ia so se equipment o lo fai na fa ngai na puino le video sama yo fiu le toto Yesu le te talo sama ya ona tu ne me o ya te o Yesu no lo suaf ma tu wona vala o tu ne fiafi amen amen ya le praise the Lord toi fatalo fatu ni po ila tu marava o mfai ona vai mo mane ya fiafia suno foto ina ya fa ofet so mafotua mata foilea o amalei amalofa ya o le fioma kono ya tapana foto ya kise ila tu mfai ona mai mo mai Rachel ya fatalo fatu fo ya Marian Sakayo o le fatua ya fulo lo mai mo ya stadia mo ila tu lo mai mo mai fatalo fatu ya to ya wole so fo Yesu po tayo le ai mai bani le to si faltau na ye ni afia o le luo con ni tolo na tau ke suma luo alona fai upu mo se yo o lona fai upu se fulu yo na o le amba wa ile tatum tau pu le po luo con ni tolo na tau pu suma le luo fai mo ma fai upu se fulu pado le o le fautalanga po le autua le por kalame o le alofa tu noa o le atua mo e malo ainga esa amata tu sunga tu hina ya faofo ma fatua ya so yung tua atu ya so lente atu nele sa so atu sunga fefe au ya taia mes for sunga le awa o sala to rua peta yo ne po ia o le amato atu eta no atu samta fapia ia o le alofa tu no le tua amen tau pungale la mato tanoa to le bomo mato faso atu ai le la mato faso atu ile autu tau punei o le alofa tu no ia tato te mata ile afiong pa ia le tua mai la tu sa tenese tau tu sa falinga po le ase tala noa mai le afiong pa ia le tua o le ale ni meta o le alofa tu no ai au le aso na nga ai ofia na mawai o ina au mai a mo tato ia ai pole a fo se mea le lei o lo afifi e tono nei upu po nei fo mta upu e tau o le alofa tu noa o le atua ai e la po ia le so mko kia so na wa mta tia faina tatu o ko tele yo ko mo ka ko usi faina faisina ta ko so o ka mala angala ititi le upu nei o le alofa tu noa por papetania le o le crash faina faisina utala na malna fo ya tu atole so ngala wao aka ko kele se mali ni po Atai wa malo le sunga fa fera ngande yesi ya fa tai le sunga fa fera ngamo fa sili ya fa talo fo po yo samo ya atai lo aka ko kalkala ngofo yesi le upo le lo fa tu no ele kalko ngunga ole upo le lo fa tu no poli grace ya fa samo ino le lo fa tu no se pie lua ya upunga e fau ele upuna le sunga do fe o le fotuno pile ko ile upule le tuno pie sia o ye singa nga ko vo ya ile upule le tuno aka ke ye le upule lo fa wale ko iro e fa sinke le lo fa e ele alo for kamai ele kinga o le alo for kamai no fanga u po le alo for kinga e long ko ai po le tu no pe ona yai i fo i ngai kula na fiafi po le tu no e ko e fangu mai ese manga ku voinga le pe ko ka sisinga manga ko ga ku le amakanga fo ya o ye fo i ka ko fo ile amakamanga mai ka ko ku isamo pe yo i ko e manga ku ai fo ile amakamanga inga mai yo ko manga ku ya le ke mi fo ye kilo e fo il fa so longa o fa le samo ya wa ka ko kilo ya ye
pe fo ringa mai fo ile ole upula ku ngofa mai mau ai si ole si le si le upu ave le pula le mukuka pe o se upu falo alo fo ile ave le mukuka au ingo uruanga i le kemingo kupu ai ngo kilo e se a le me fa ku le upu le fale le mukuka pi e faisingo nga mau e se mai e alana ma papa au ai le mamalu le atu o le ainga fo Ela ko kilo fo ia ile mau e fo ole poko le atuanga ku inga ngai kamawa lang mai kos lang mau mai kia sa la ku fa sa mo inga fo ku spa ia nga ko ka ngo po ile upua le ole tuno upula le tuno le kau fia la ko singa mangaku wai e pe yo se fale fo ile ku ko kasi e ku nga o ia fa singa nga mau nga ulo mai nga yo ma ku ngai ko ingol ma ko aingo pesa ulo mai le mafu anga le fa ese mai ale fale le mu ko fale fa ma ese me ku ngai le mangunga la ngole asu ile asu e bubli le fale o saula le asu le ma ko le aingo ya lo nga foi e ke me ia ka mafukanga ngai pole au e ala ngai mo foi ngai ko e ngole le manga la fu se ku lo fa fo nga sambo e pe mi feang yang ya i savili o alula ma ave ia le singaru ya finga e o pipi ila se la wo se fa e ke o ku po se mu ma fa ka ma ia fo ia le ia mo ko le pe lo bi ngora ko o ingo ura ngai o le winga la le fa ku e se le fale le o le tu no ai ko ka me la se kala ku fo ile le winga le upu o fa tu no pe o le la ku fa sa mo le winga le upu le grace le lo fa tu no o le tu no pe o ingo kilo ye o se fa pu se mga ku ngefia o se alo fa ku ese ku ko kasi la vanga o ia e facing nga mau ese ele ku fa kasi ma lo fa ye ka ole lo fa tama bi o ka ko kala mo fo ele ku fa kasi ma lo fa le ska ka so ifu ele stanga so ifu ole lo fa le bi ku ko kasi ya mo ia bi o se apu pula se mga ku ngefia fi lo sunga fa fe nga bi o la uia kilo le ye u pule le lo fa tu no le o sta lo was ya dai vole a fanno le suma ta io tanto bu kala ya le fu uma na sa no le va o le si va e mo le pu la vale o le lo fatu no pe io no sa no le suma le va o le pu le crazy il mo no o le lo fatu no le la sa o mai le suma le va o ai va le detection bi fa sa e lua ia o pule a mai le fasa mo le pule o le tunoa mo le sa a mai le suma le wa o ie e lufi e tau mafavo ie pe o si le fi e si o tato atanu au le tunoa longa la le a mai le dictionary fasa mo le a mai le whapalanga ta o le obtain it o le wingo le pule obtain it if you obtain something e lai ava ingele wingo le pule obtain it la yele la no le pule secure you have to pick it up and gain nga ta le pule gain wa amata ona gain wa halu mai wa gain le rolan fa sa o fa tai fu ngai to ina sa mo sala to to mo fa sa mo le pule grace pai o le rola ko mo rola I le tala fa pipi I lo le ngai o le e fe sole bono nta pu e fia nta pu e bono fe pu e valu mo le fa mai o le lo fa tu no o fa o lai nai o to fa mai I le fa to ele ona o to mai a o to le au le me o fo ina mai le sa free gift le me le lo fa tu no le rola fe ka wi le ia mai mo le tu no le fa mai o se me o secure alo no se me o uma pui le me le o tu no so ta I lola ngai o ngai le peritani o le lofa tu no o umon au mai le tu I samato la fa uponga ye o le upule o le lofa tu no la o le lofa tu no pe o se me o fua ina mai le tu e au noa masona tutongi amen edi so se me o au mai le tu mo tanga ta uma I pe la wa wina so sani atu ta tu ta ia le
tai mo le avano oi stalo ni malo faso lo sunga ya on ya fia te lo le ua tau amata mali e fu sunga ya ole wing ole lo fatu no le fo wa kava nei vai ngai lua e pei ole tu ile tino ya mai se fo yo vai ngale sa no sunga ya ngasa ile tu fale nganga aya palo le mele mo pikia ngel sa nganga sunga ile o ya ngasa ole o se me alo fo ina fo free gift free gift mo se me na au mai e se tangata mata to ai lista to me na mai faya e se ta e se ka komen faya palo lo le mele fa la tele no le lo fatu no na yo titilo le yai o le alofa tunua e pio mele sa na pone e tutusa uma itangata ile meta o le me alofa o le ola amen ai no wa avelo ma fo le ola mana tu e tato e mana vale tangata Hamilton o la fo e prifle tangata masala ai longo binga e tutusa uma tangata uma ilalo le mele ta o le grace o le tuo amen ai e o lo masala ngataile loale tu tangata loale tu tangata Hamilton o le faifi au o le pamka o le kaka umo o le mea lofa fo ina fuale ale tu mo tangata umo le o le ola amen ai tu sa uma tangata umo ni mele ai lua o me yu fa manianga amen a titelo nei man wi o le tino wa telo tempi aka kololoku ngi ma fo folo ka ko we fa au mai le ko ya ka ko man wi o le tino amen ai au kilo ngi o le lenga kukusa umaka ko meia e ngofore kanga i loale ko le fale le e ngofo kanga ele i loale ko le fale le ai e ki er kanga i le loale ko ile ka vale le e ki e for kanga lo ko ka vale le pale anda uma mea i la lo le meta o le grace o le ko amen para me piko silinga manga ia le ngofana ngoko sa ngwanga sunga ya ngasa o le efeso le e lua fa upe val ai fe mai awa le alofa tunua ua fa ola inai o tou ile fa to amen ai longo bina o lalo le alofa tunua e mafai o nga kukusa umai kanga ka uma fa ola ina ai o longa ese senga o tangata fa to amen ai longo binga a fai ete le fatua tua ele ma fai ona e maua le alofa tu no le tua ai ka kala le ava noa mo tangata uma amen ai tata mo tangata uma o ile ko inga kanga pe pole ko inga ko mo pole ko inga ngasala nga ola pa olo ava noa le alofa tu no le tua mo ia amen ko kusa uma tato uma pe la ko ia man to tato tangata no ese ai alo fai tau tu sa woma tu sa konito Efeso Filipi Kolose Filimo o si o ma Paulo e ia fai tau fa pe a Paulo ia te o tau le alofa tu noa o le tua amen ai esa nga fo fai kau ko fai kau ki pe sa o lo sa fe mai Paulo yang kuskusina uma ia te o tau le alofa tu noa o le tua mai fo le mai apitole o le maua e o le melen kan fai Paulo e fai lo atu tamata pe fai lo atu e kalesia Filipi o kobo e sele ia se to wa no e con mito ele maua sko wa mo e con ai o maua lo to wa no con ona ole alofa tu noa o le atu ai o le mea fua ina fua ma to foi tatou to yo tu ele na wenga no mta upes eva ai na wenga no mta upo eva ele temi foi le nga ko Paulo ma to foi ele ilo Paulo se meta o se alofa tu no amen ele imala Paulo se meta o se alofa tu no amen Paulo le nga ye Paulo o sawa fasika maka ai ole wa ka wa Paulo le me ole ka ko solia le kula fongo ma ko fasika ngaka o mai kong ai kong Jerusalem e nga wo fa ka ulang sidi fa ma se ku si se ave o fe fa le ngole bia tamsik sai me la mori la ma mai kong mana tu ole alo kongo o Paulo le ala nga tai ai Paulo le mala malama anga le kai ala Paulo le mala malama makala ngo ma Yesu le awala le o ina i loa ye Paulo ia ile meta ole alofa tu no ole tua ole pomoia saka mo ki ile ala le amen esta lo ma fu ona i loa Paulo no la
ia ma faolaina lo nganga ma fasawina mai o ia fafita o li poponga na iloni le paulo ole alofa tu noa ole atu amen Paistalo. Le wala le sa mo fia la vo e fa fonga mai ai. Po le apre ko inga kanga kai ke ia. Po o le tangata lotu, po o le tangata masala, po o le tangata ulai so fa mo moe, po le ale ko inga mai no le la la ngai ke ia. Po e felua i lungo ko fa, po e savani ko ngi me ma ku le ale ko inga o langa le tatu te ia. amen a fai fu e fa longo mani po pi fu lingo le so fa mo so tanto manga ko le kanga ka ya lo fa ya o lo ai ngai pi fu lingo kula fu ingo ma to te toi fa manatu ya to e o lo tatala le lo fa tu no o le lo fa le me fu ina fu o le tu mo o po kalamela na ne po a ya ne ya fini ya lo ta to tele yo tono ta tuntao sile me manga yo benen pa yo sunga o yang ka ki o le fasa mo inga le ko inga sa mo o le upure pues a lo fa tu no ai pe yo tau sa no sunga wa o le me ku ese ai me ku ese ai mana tu ta to ale ese tu no ai no le tu no ese vinga fale amen o le fale o se vinga e fale teli o ila ko kongo le kungo le ye ka ko ka ku a fo le fe mer ko inga sa mo o le meta o le tau tu toto ba le meta o le tau tu a matabela ai fe me fa ki mo mai amen a faila e ke fi ngo o le fale o e ka mo a maka me ku amen a fai fo ye ke fi ngo o le fale kele ke fi ngo fo le makwa kana pe ke fi ngo fo kana lumba o i kua i amaka mai fe amaka mai kongo le mkukai amaka mai kongo le tuno na mortala tu spa ia se fia sili au no fesia fia mua o volano a fe mari sa bo o le anga le pulo le tu ai titilo la ye fa pe le ato yesu fai mo fa pe aku na sa yesu amata mai le tuno o le tuno fa lo man Paistalo. Mana tua tato el ka kuasa amor tau tua toto. Ki mama ko kolo dima ile fai ngori a por fai ngori na ka pa fusilo dima ko amulo ko ko. Amen. Ai e mulo vai que lo pengo lo ka ko. Mana o fe mais sa se fa makro le ya ko so la ko felo dima. Asa ngore sa fa pema. Amen. Fa pema me ka ur ka ko me ka ur ka ma ka vela. amen Fa pema mane ato Yesu. Amen. Sa Yesu a maka mai i. Na o Yesu le meta o tautua toto. Ka ko no na mi. Ana fa ki o Yesu mo sa ko. amen Pe fa mele no tala no ya por ka ko pa posta. Ai. Mo le a mata mai a ki kilo ya i mai le fale o pete e toma sa ia o ifia. Mai le fale o pete e toma sa ia o tono sa ilunga. Ka mo le koko ile taimina mai ile atola. amen Ai mai ke te se mane sa ia tamu i kolkota na kave le koko Yesu le tau tua toto le o Yesu le namali o Yesu ilungo sa taulu ina ia mawa e ka kon ka upore ka mo le pore ne ai o le lofa tu no mo pinga me le na le no fenka ya sa va ilungo na ko ka na ko danga ma fo sa la o sa ma ko ku pus a wala ma voluma ai sa ku po sa va e wa ma ka me le ku ka fa ma ya wa o nei o le ana maluma le ma le loto ma wala a ma ka me ko ngol fa le man ai ya me so de ke le ka le so ma ka ki ya ba lo le fa so la sunga fa fere ngandei tu la se ke lo nga wa mangi ngol fa fo nga sa mo fo ide lo fa tu no le o lo kom fa fa le o fa ngol ve mai mol mol ni fi ya pe yo nga ka ko karkala mo fo ni fi o le ka ko karkala mo la va le ile tu no la va le e o le wa fa pe nga fo yo nga o ya le sa nga sunga le fa fere ya pe e ka ko kilo fo ya e kasi le fa le ho ya le sunga fa fere nga pe a ka ko le ngang ko sa fo le pe ka wa ye mo la lo nga ya pe o fa le pe va mo la lo nga ya fo ile siku wa ya ulo nge si ava pe fo ye
ke fa lo o boy se fa ya va ku lo po se mo fuka ya ke misi alo fa vo ile ya la nga ile mfa o fo si il fa le la ngol fa le pala ku lo le fa fonga nga ja mo la nga ya su ke mi ma o longa ai wi ai longa condition le o le fa le ai pe fo ni nga mai nga mo wa se ku la nga il est cool là il me pour le tout non et qu'on le fait pas il y a une fa sa mo le pour quoi et aka kilo fo il est cool pe aku mai vai kau e il is kai ni fa penga onga vai mo la lo ila va ia tangata i le si tangata pare e kau kere lo ngai ile kai mi fa ku la i mai yesu ka ongo leo langa le po sa ngo sunga fa fe ngai ngai fi o le alo fatu no e launga kasia o mai le lo e launga kasia o mai le lo langi e le se ka ka fa ka wa e kai mi fa ku la i mai e tamaya le ka ka pole a lavar ko inga o langa le o la pe o sa ngo sunga fa fe ngai fi pi o le quality le o le fale o le muku ka pe kilo vai mo la lo e ka o ngai e ku e se au ya pa e o inga fa sa mo le upu kwes mo o lunga yo kilo ka ka upu tu no o le alofa ngai inga ai fa makala e upu tu no ya pe o se ko fa pa ya ko le ngia fi la sunga fa fe mas skato na me no su e de ke ka kuli atual sa no nga le sunga le ola fa ma fa sunga le wa o le pulo le tuno o le e awa le por kala ala e amai le tual ko ko fo le ta o le bio le mpuka yo no tama fa la fa no ngai fa so atu le sia so ai vai ngai le mpuka pe se me fu ile le o i amata mai le ola au ono le tama mende ai va vai fu ile le mbele nga sa yo su e fa no longi he came to serve kako masau ke biso le fa mai lo tana tu spa e fa mai su ke le sa we au ono me ka ya o te au na i tasta bele la o fa so ka i lo lai I mo le pulo le tunu o maku a before linga pe na tau fa le so le o pe ba I mo la lo tanga le no fo le ai le o le no fo le ke le e mo e ke a maka mai le mo o si causa mo esa fa I como fa mo ka mai lo tau tu ile tu ale ta to fa tinu a o ile mo moli mai le upule le grace o ina sawa le tato o le faulo Yesu Kristo fa menga sawa au na jamata serve kako o le me fu ila le grace ele se me ki ka earning fu ile le fa pe ke alo e ke ka fa ka u se ku pe fa tau ta mau a inga puni au lo punia no for me it's free nga o le me wo umana au mai ele tu ana sa ole su mo ta ka por kala e free mo tamata mala ele ile fa sa mo vele fa pitu mo yatas le fa mai so o se tu nga tangata matua tangata le tau oloa tangata tau oloa o ai lava tu nga tangata le fa mai le nga tutusa tangata ile fa mani nga le na sa mo le tu e wa me ke so Yesu ya pasia tu la suma taita ya le ile tu sia mata yolo na mtau pe lima alon fa pe fa suma lima le fa te mai na te fa oso lona la ye wa miolianga a toa mai a miolili wa ia fa to foi le uo ye wa mioton a toa mai a mioliton Praise the Lord. Aki kilo ya yo ole na ma yo talanga tu stala matayo. Te mai e oso le la ole atua I lungo tangata mioleanga. Malungo tangata miolele o tangata miotongo. Mai tangata le a mioton fe mai e fatu to ya ile le uo. Longo binga. Ole mea wingo le upule e tutusa itato uma ilalo ole alofa tu noa ole atua a e susulu le la ole akua ilungo kanga sala e susulu fo ile la ole akua ilungo kanga miokong
ko I fo le ua I lungo le tangata ami o le tonu e to toa ne fo I le ua I lungo le tangata le ami o tonu e tala noa le ta upo grace te mna to le amato me I pone mai le weka umana mlama le wingo le upo grace ale la amato me ya ngai kukongo le mato mta upo pone e te fafunga mai fo ya mato ta mo feta utala tuai wo fa ta mai fa upo yesto ai ona mato e fa ko mo ta fa yo na ai fa ka wangi lo sunga le ho pone fa mo le lava ben ko le fa ya vale de kasi ta wangi fa ai te tau mita ai le ta fai mo ai le te tau na mita ai ole a o atu la upu I mea na va aia ma faalia mai le li o le tasi tangata o keviso wa tasi le se fulu ma le faa o tau sanga tatu o na sengia o ia le langi tuoto o te le iloa pena I le tino o te le iloa ya te pena I le tino wa sila fia le atua wa iloa fo I le nā tangata o te le iloa pena I le tino o ia pe le I le tino wa sila fia le atua na sengia o ia I le paradaiso mana whaalongo I upu le matau le angaina le tatau fo I sangata o na tau tala I ai Praise the Lord. Te telo e le utala o le tusilea fe mai o le mita o Paulo I ona popo ngā. Amen. Ma lia ke mo fo mo ki tiro ia e Paulo le tangata o mai popo ngā ma whainga ka ai fe mai la mika. Ana tua tātou e iskanga kai ke mika I popo ngā au mai popo ngā pa wale me ia o e o lo wha meo I se kai mie ai le komumu e ke whani I e ke hika e ke whai mea kawai si kai mie ke whai mea pa o ai pa o ngā o mai lau mea ki ngā iskanga kai loku ai o lo I popo ngā o le talia ngā ka ia e listanga tol mea lea e ke whai mea le ia I tono mea le nguku o mea le ainga o mea le kalesia wa me ke whai mea le e o lo ka ko I kai mea o popo ngā pe ke la kua e kai au I kongo le mea lea a maka whainga e whai mea kula fua ai wa e saungua kula fua ai wa e saungua ngā wai vivi wa maso pe manatanga tu spaia o le mita o Paulo I ona popo ngā Amen. Praise the Lord. Vamos que kilo ele que ofer kala kamalo Paulo a felan kala foi leve mai wa kufia o sasa ingo wa uila au wa kufia o kawa yo au imba a fa kia fa fia la fo la ma sa o fia ai sa o fia imo ma o amapong so pa o malulu winga a fe maletala Paulo fe mai o ise fa vai o tele vai ai o ise tau suai o tele tau suai Morkanga ka fole wa yai ona mauti noa le alofa tu noa le atua le ala yo o tanyo na poponga ai fe marka malo a to le o ke mika me ama amen suma le ya o me ki ma amen e ki o fe marka ka malo poponga ma masania ma le va vai le ala fe mar fa mo fe mai ai le tau ona o mita Upu mea na aya ma whaali mai ele ia tia. Praise the Lord. Ma kua ka kore ngai lo le ia e paulo nga kaya ia le malama yo. Le apa tamasa kua I lo fa e paulo nga fala alu ia ele kua. Amen. O lo fa la paulo. Fe male kua Yesu sawe aku o ke faya oe ke ale mo le tala leinu ese. Amen. Le la ngai lo e paulo so se mea e alu ia e la tua e va ia ka malo I va venga e tupu va venga yo na lima anta tala e tupu fa malo longa ata tala e fa ola ina nga a fa e ona lima e malo longa so se me ala na lu il apostolo e lo le el apostolo e tupu va venga ko fo ia ka fo la go paulo le nga ya tu bona a fa ki le va fe merka la portole ngi puma se so ko la lu o ma fa mai le ko ya o le se la u pa u pe o ko ku maufe como le fa ele avena le kele le fa ali mai o le akua ya Paulo ma le fa nga inga ele akua Paulo ma le va ayo mata o Paulo I va venga o le akua ma awala nga mika tamaro amen ai fa tamaro le aila ele tatawo na o mika alela como fa ye fa ali atu ya o to mo fa ilo atu ya o to me na fa ilo ma ele tu ya
Praise the Lord. Vai te lo fo yo e kasi le filho tato bola bala wina. Aya. Kasi le filho te kilo ka longa po ya kama ka alo le leifea. E ke vai ko lo mimika insia le kanga. Amen. Aya. Maka banga yo ka alo mimika. Wala mimika na ngabonga ilo ele. Iya. Ngo polo ele polo onga wonga iloa ngo maloloma. Ai onga wonga iloa pa makaukia me wonga faya. Amen. Pia ka ko. Leska ka ma pau ole la ngai kasi la ngai vai. Pe ma fo sidia. Ai le mimika. Na kasi la me fa dia nga me ndo ka ko bola bala wingo. Ai. Ana maya ai na fa sua kamali mo fo le kala. Awo ka vai le har. Ai, pe ya sa ka ku ele non ka fau. Ai. E o foi ka ku e vai iskanga ka. A uma pessoa fa mo yo lo ko kan ka ke vai mo le mo ka wa wa. Ele ya se sima ke kusa. Ai. Ke kilo ye o le kasi le filho tato bola bala awina. E lo ka le la awe ba ai. Waso o ngalu me fa. Ai. E tasi le filho lo fa malo sima ye Paulo mai Paulo. Ele tatau ona tato mita. Amen. Asa, yang ai lo le Paulo elongi mea ia. Ele mea ia. Ai elongi. O isi kami wa fire me wa ba ko ele ko ya o pe o saunea. Wa fire coffee fa o pe o saunea. Ai le lo o me nga mi ele ko fa mai oi. Ai wa fire coffee ya o pe o saunea. Wa fire coffee ya como pe asa mea ko ba inga. Iya. Wa fire me o finga na ba ko ya o le maka. Ai. Wa mo fa o fa ai lo o me nga ba ko ele ko ya oi. E fa ka mu wa lo mafuanga la nga ya lo mafuanga yo. Ka ko ko si me. Ai. Ya le fe mai Paulo ele te tawona o mita isembea. A o ya o ka moa ingia na fa ni mai le ko ya ya. Ai. Poliskanga. E mika i mea whai e longa maa. Amen. E mika i mea wha alongo i liska ngaka. Amen. E mika i mea ngā awa o i liska ngaka. O liska ngaka e ngā. Hai. A o Paulo la, mai Paulo, kere mika i mea ngā awa o me i sisia. La ngā whai ko ke kalangoa mai akia o kula fongo, o le master o kula fongo. A ko kalangoa mai whai akia o i whalea o ngā kowa o ngai, ele. O le makwa le leia o winga. A whemela por ka kia ngā mea. A o lea a o tantanu atu i mea na faali mai ele atua ia tau. Ai, praise the Lord. Aso lingi ya roari fa meia. Ni so. So do fi fa so ile mea ko kele ni be daki. Eu. So. Olo. Mongingo foi ele fa so sungal va fe. Fa malo foi da sungal va fe ngan dia fi. Ko kilo ye yo Peve o ka sang wale sunga fa fenga ngai fia fika kale o Paulo mika ngo Paulo fo ia yonga a kilo ia ngo ko inga mika ara sunga ya wai ole mika wa kilo ia se pu ole mika vai ngale re ngas ka wi sunga ngal sunga fe mika vai le mo walo se me mika lo ya mika le mika ia sung ia apostolo Paulo mika vai le pole proud ko inga no ngala winga oi ile afoi mo me vai fo ia le oranga fa marusia mai ia kamalu ia pe yo se ngase apa ya kule ia si la sunga ho fe Mas Mas vai só ele o fenga longa le tu ali fios pe ma ia meno o tatum ta puvu le mika ngol tanga to Paulo o mika ni me fa fica pe o sa o suma tu ta pe se me vale eu tatum ma fo le pulo mi mika fa fica ia levona mention le suma le o le esen me ka o mika esen me ka o mita Ole ngala tala le tafo matala o le ai va ai ngai ile apostolo Paulo. Fa mai wa ia la ia ma fa fika o linga ko fu o ka ma. Ko ia ma ia anga pongi sa fia ai sa fa ki ile vasa. Ai Paulo me la ko pole al ma mai ia fingo o por ka ma lo ile salambole o ile le mka pule sumar kas fa mai Paulo me ia o ke popole ma ko lo po o fa pe I mai le kalesia. Amen.
Ala mangai ia la mengal apostol ai vai foi la ile mka upungo mo kusilia Korinto le sa kusil kamalo ai komo Efeso ai treasure kamalo ile mka upungo mo meu fa ficar ni lo kupu komo kalesia treasure mer kamalo Paulo ile mka upungo le mo Korinto ai sa le mo Korinto le kusi me komo marketo ni le fia lima mo 80 o kausanga kusi ele tusi le ai foi aka korniku ai kusi le apostolo Paulo famai o le authority sai lungo kamano Paulo le wa against nga imeka o false doctrine nga le o fi mai como le kalesia pe o fi mai o nga sisi o fi mai ka ko nga sisi o le lai popole il kamalo o fa be I mai la e kalesia ni lo ngemo po le la o fa mai lo kamalo I fa mai soli o le po isi meio lo fa ma fa la ve como kalesia pe mo sa no ia le sunga fa fe le tai il po kala ke lo le si mele fa ma fa la ve ko ngalo le ke le nga fa ma fa la ve na le fa mai le apostolo po a o me ke pui e o lo ko ina ni fa mo o amen fa mai Paulo ke fai ke ile mele ele o mele le o faia o evi ia ile ku langa a o foi no tatu faia se me o le ma vi ia ile tu e ia kala tanga te fai mai o pastor lo suka le wow congratulations le vula sa pe funa o ina tatu fai ke ala fa lo mo langa kai pe mo popcorn foi le ka mo ko mai ku ke vai pa foi le pi pe fiki foi pi fa pe na le attitude ka fa longo lo ka dinga fa longo si tala va pe e o so lo mono le bride no le ala fa mai lo tama lo Paulo ke fa ke ai yo so mai se mele ya ngale avele yo o na le to lo so ta ta ya le ya na evento wina tu se yo mi iva tai pe lo so mal fa te mai a ole mita ina mita ia o ia le nei mea ina ua ma fau o ia le nei mea ma ua I loa o a ulava o Iova lua o le na faia le alofa tolu o le whaamisina ma wha ma le ami tonu le laulangu fe mai la iola luifo a wā o le mea ia o te fia o lo fetala I mai a Iova le mangai a yo le sangu ama le a le atua le saungoa ia I sawa elu e wala le profeta Iomia fe mai a o le mita ina mita ia o ia le neimea ma fau o ia le neimea mai loa o Iova o ia o le akua fe mai o le akua lofa o le akua whamasingo ma le akua o le ami o kong fe mai leo na loifo fe mai o le mea le fia ia le atua longo winga awa kau ke mika I se kasi mea ai pau me kau ke mika ia ka ko mika maka ko lua kasi ya le aku amen pois tal pe yon belen kau mo mer so fo ia masa o le sika ni o ka ko fa longo e ka mo fa ya ka ko fa longo ia mo was ka ko vi inga mai se mea amen ai como faya ai faya lo se mea le mo le ke manga ngau ia kala ngo ia kala ngo mai se siro kalinga se mea we faya ka ma we ai pero me la saca ndio kam faya fe ula we kam fatia por fe ula we ia la po per pa lungi mo fe ula kam fe ula pa ai gover por pa lungi na fe ula kam ki tinga ia enjoy ai popo asa kan ina fe ula ai po ka fe ula ia pa ula kala do sa kan pio tatua o le sa fa no po ko fa sa mo ka fa mi mika o ka ko ke sa mo fa mi mika ni le sko inga sa ya me fa ka o ke ka kupu lo ma fa le ama ai a me ya o ka ko vi in ma le la do la ni para manga ya la kala le ya mi fe mai a ole mita ia mita o ia boanga I loa o Iova o ia o le o ia o le alofa o ia o whamsingo a mi o komu praise the Lord karatia o ngofa I pasuma fa fe mai a o awana I o mita I sa mea tau lava o le sa taulo o le alito Yesu Keriso boka praise the Lord fe mai tolu a
awangi yo mika se me awoke mimika inga wa manguia la fangau awoke mimika inga wa mlelei me o ke ngofoi afa mai Paulo afa yese me o ke mika o ke mika le sa tau Amen. sa ka praise the Lord le foi tato te tapenga tu pe alva ya so fo le tato te tapenga tu ye fama natu le awala na ui ya Yesu e amor sa tau le le fe mai Paulo mika la sa ka le praise the Lord ai fe tawina salamu elima ono fa upefa fe mai o te mita ile atua ona olana fiuma o te fatua ile atua o te le fefe i se mea e faia e tangata i atea. Amen. Wow. Amen. E fe markana ka vi kama kore le salamu le lima ono ai ka ungi fai ka ole tatalo ata mita ina waikamia o ye kanaka kele kala kanaka ya kavika e markana ka vi ka pulea o ko kala fai mai o te mita ilo watua ona olana upu. Amen. Lana upu longo wima pa wale meke pole o ke pole foi kala kanaka langa ale lei me fai upu kanaka ale anga me fai upu kanaka o kanaka sia o lungo ka fanga ko komia o langa Amen. Ngang mai ko ya Yesu wa kanaka ya ala langa kai men ke apa Yesu langa ba fa ko osana i tupu da ya lo tamita iyo ale uri yang ala langa me matatala me pa rapa e fa sa tulo ya te ya amen ya la familion dia afa Yesu si me ka ko ke mika ka ko mika nga ka ko no o lo so ifole ko amen afa mai Paulo afa Yesu si me ka ko ke mika sa tulo ke biso afa me ka afa Yesu si me o te mita ilo watua malana upu le ana upu le amen praise the Lord longo winga afa tato te ola ina ma yele upu le to ya to po akala kana kai fa yawe afa yolo isa vali inaila usavali malo so ifua malo wola malo upu le ko so le amike ke ai fuela pisia amen la meke ke foi upu ka kai fa yawe na wane ya o yo se ki ola we sa vali balo langi lo ya ni lo ko fa ngofi na o sino ko ma sasia liu we lo mo mas não como sacia para ele lunga oi que lo que se le me fi fora tale fa so ka ko lo kwa fa que lungo social media asia elo ko ya ma se me lilo ile fa no social media le fa ka minne eu fui me no la ma e be ko que fa ya ko ma ya ka ma ki bir ko me va pe ko lunga ai pingi ma oi ko la ko ma pingi yo pa wala fo to nga mo oi tato mita ona ole tua manana upu praise the Lord e ala fe markala fa importante to speak up sa vali pea ile ke mai ele tata ona o mita ai ole a watu la upu ile mbena va ayam fali mai ata fe mai fa upu elwa fe mai o ilo le tasta ngata o ke bisu men o tasi le se fulu male fa o to sanga talu ona se nia o ia ile langi tua to fe markala Paulo o sfulu faka usanga kalunga afio o ia ile langi a lefa ko a o ilo o ia fenga ilo ia Paulo ia le agora kama sako está lo fe mana yo kala Paulo o le o sfulu faka kalunga ve ese o ia a lefa ko a o ilo o ia a fe ma wasania o ia ile langi to era kasina me o fa ka mo akama ro ma foso ma ka kia a fai langi o sa mo langi sa ko se fuma langi sa ko i o sa mo a fai la ko mari o fa lo wala ko ya fuli de la telo mo lang ale va ko ke le ko langi o sa mo langi na mo vinga mo la lo me le langi langi bia langi sa to langi sa ko le ko fa makala e Paulo ko ka ko ro fa makala e Paulo menga ai fe mai la yo fa yo pe mai o tele ilo pena yele tino o tele ilo pesa yai ai wasila fia ele atu mai fa yu pekolo o ilo fo ile nata o tele ilo pena ile tino o ia pele ile tino wasila fia ele atu fa ngo bi pite Paulo kana ai mai Paulo tele ilo pena yele kingo pena le pele yai o ia ai tasile me o tele ilo na sila fia ele atu o ia amen amen fai upu e fa e me nasenia o ile protection mana fa longo i upu le mata ule ngaina ele tatau fo i se tangata ona tantala ya
e ko lima e mai o le nei tangata o te mita o te le mita a o te le mita ia te tau lava o mea ua o vai man kasida mea manga ia ai e markana Paulo o te le mita o le nei tangata o te mita ai o te le mita ia te tau lava o mea ua o vai ai te mai Paulo o ke le mimika o ngā wau Many. ai fe mai o te mita o na oia amen praise the Lord mai o te mita o na oia e roi muli mawinga e lo sunga ya wa ola kala le a e konga ko fa yen kala le a Paulo kau ke mika o ngā oia ai se ka fa e mo fongi re ya se so ka ko re so se kuanga ko fu ka ko mare kuanga amen ai wa uia ngan ka mai fasile anga au ke lo o e ai ke le lo pola se te le o lo ko le anga sala nga lo o ai o ai ni ngasuli Yesu le ke visule le lo fatu no le o Yesu le fe mai Paulo e ai la o ke le mika ine la moska ka mika ine va le anga yo fa yo ai a ke le va fa mai a o ka mau le avi e sila ka mika ine va le mo yo a fa yo nga ka ime va le mika bede ai fe mai Paulo o ke le mika ina me o ke le mika lo poko ke le mika ime mo va ai a fe mai o te mita ona oia ai lua fe mai o te mita i mea o kea te vai fe mai o te mita i mea o te vai ai praise the Lord ia le ese me ngari fe po le mea o te mika i mea o te vai amen ani no sunga le o me ngari sa ngo po la se ia se o makas ya asa me ke no se fiola la ma fonga la yona sa no Paulo o te mita i mea o te vai amen ma no la vale so ko la su ngal fa fa so ni fias e pe o le nga mo me so ngal sunga le wa ya ma sem tau pu sumar kas or ko inga le po lo mo ko ma sangi ke le me vai me ya me fa fika u le fa ka ya i mar ko e pe le fa ingo e po lo me yo me vai me vai o le langa me ngai fa fika u le fa pe nga o ku lai mai le kai mi maria kai pe sa u mai lungo fa po su ko lum ka su kasi ngai le lo fe mai e le se me yo o ka malo o so o sko inga me sasa fe tongi ma longo wingo or nga kai ma kwa ma sangi re fa fika u le la o mai lai ia po e kele la a ku mai le ko kele ka kai fa vai ko nga me fa pe a kele me ka ai mai ma o ko fetongi mai ma ka sasa mai ku ka nga ka vai o va vela io fa vai ko a fe mai ka ma no po o ke o me vai o ke ma lo si ai se kai mun ya ve me fa ma lo si ma ya o ke nga mo me fa pu ngai ya ko ngor ka ku e fe me o me vai a ki o a fa me mika ka ma lo ile yo nga ki o mika e ka ma lo po lo me vai a wa fo yo me ye fa ma lo si ma ya ilanga au nganga ile tu e pe foi la nga ya ka ko fo i mo pe ku mai jo so fo nga ro ko o a ya me vai fo i o la nga ka ku ke fe ka ya i ma mai ya o le e lo ko nga a o nga ka ku ka ngo fi fa nga mai me nga fa pe nga o nga fa u mai fa ske po ka ku ke ya e mai fa ka si mo le so so nga me nga pa ya e lo ko nga fa pe nga fa pe on me le sa ngo ya po ki o fi ko ma lo me vai o le o fa ma si ai o ia wa ye le nga i du mo nga pe ya pi o se ya le fa so ya ku ni fi ai lau suma tai mo le vano le o ta tu fa ta langa i me vai o le langa o tanga to pau le fa mai pe mita ka ma lo i me vai o le me mo e vai ngai fa le val fa u po e o mo le fitu fa mai pau fa mai a fa mai se kasi ya o me wala ko va ai o fa po ke fa longo foi fa mai se kasi ya fa me o ke le mi kai me ma au ke fa ke ni fa mo lu mai lo ai paulo me o ke mika yo me o ke vai mo wa fa ki se fa sa ka inga va pia tu so o yo me ya
li e ai sia so sa fa so fa ngi mato ai no ke so pokala e se ma yo poler ko ka ko sa i fa ka ko le ko si fa mai o me vai ai mika ka malo o ka molo la yo ma fa e so sa le a pisinga luenga o ka le fiar le lo o le ma fa ngo ka fiar o lo fa lo ngolo ka kingo le vai ai ke ro e a fa ma no singo ke no le lo kai mi lai vai lo ki o ku puso o experiencing an me le ke ro e ma ke mai ma ko pe ma ke pe se fa mang yang a vole la mo ma ko we va fa ko fa la kale ma to mi va ku me la o ver ku fa ma lo si pe lo po le ale vai o le ki mo i fer ke le ma fi a we fa i fer vai aso ai fa ma lo si ke no le fa lo yo ke ro e uma mai sa ninga le so ma wi so fa lo pe wale ai a ko so ka vai ngai pufo e se me vole le o fufo e ese amen o fufo e ese le nga pa fa no lo ma ko i pelesi ya lo ka lo ko le nga tole upo le tua le to ngi a kai mi fa i vi o experiencing har me vole la ya ta to o ke fa vai e ke a lo fa le tua po le alo vai se fe au mo se nga winga ka uma fai ia e participate ke a lo fa le tua me vole le fa mai ka vi ka fa mai o fia ngo fa mai ka ko ke o le fa lo yo la mai lo ka ma lo ka vi o ka se fa mo nga le mo e ia I le fa lo yo amen pe o la sa fa so me le mi ka ma lo po a vai ka ma lo fa mai o ke mi ka la o ke fa lo e de nga ka lo fia a o fa pe na o no sa we le mano le tu le amen po le mano le tu le mo ya ke kai mi ke vai sungal taita e fa tau ina loko ne toron tau pa sumatas ya ko ka pa sumat wala ya ron tau pa sumatas fa peto fe mai ai o te fefe ina ne pe ona fa se e vai le ngata ila na tonfit e fa pe ona fa le anga ino o to manatu ina ia le tonu ya ke wiso amen ngaya ya ko po ero skanga kapala ai mo fi ero skanga kapala ai me nga lenga bala awele ko paulo ana to feta to ta to bala awinga e ele bala awinga ko pusa ma ta to amen ya ta la yesu fe mai o fai o mala ma so lo ngo winga usa fai au ki a kongo a poskolo fai kanka uma ole o tala ai e fo le meta o special calling ale to ole bala au fa pito ale to ai bala awai ye fo le meta o le bala au mawalunga le tua ya to amen o le bala winga la o le bala winga e se a ma fai tanga to na ave amen ai amen se a le ko kello tanga to so yesu e o fai apeke o le stanga tana bala awe le tua ya minu ese tanga ye ka bala ai mo fiola to lo au po o le ska ka fe se me ai ngau o le ngaka ngau o ka ma o ele fefe kama no ma fofo kan pa peso fakat kan ka polar ka mir ya wi for kama no podo ka nga uwe ngaka ai ka o mo ya o mo pra ka mo ngaka ai ele fefe no fiela afi mani ka na polo in ta peso marta fe peto ai o te fefe ina nei ona fase se ino e vai ngata ile nana to fitu e fa pe na ona fa le anga ina o to manatu ina ia le tonu ya Kristo amen Praise the Lord. Ke lo ole la pita inga fo ile mo tato wa tato ya. amen Ai. Ole fe matala polo e pa wale le me ke fe. Ina nei I pei ona fase se inga ele ngata o eva. amen Me ara le ke popole nge fase se inga ko mo oto ia le tonu o to manatu ya ke biso. amen amen Praise the Lord. Ke lo ka ko wa nganga maka ko ya ke mingi ora ke mi ka ko maka la ka ke le loa po ferme le ui mai le ngaka o si ka mi ke bo ora ngaka ngalu ya e ora ngaka fa ki ho ora ngaka le ke ma fe fe loa iso wala iso ma ki ngo ngaka ma nga nga le ma nga mi le fa mai a o ile te le fa se ina itamata amen le ke le nga pulet ka ngaka le ola le itamata e I ko fa uma ka ka me ele lo se me nga I wala le lo I polar ka le me ma fo folo tangata
o le kaunga o le mele o le pule le ola. A whenga sa koe, whaososonga sa kanile inga ia le kongu le mawhawhorka ka ia Yesu. Amen. Ai, e ke laku laku whai ai le loku e kurai mai rofa whika o le loku poame o e amakanga, ma tika ka whapena. Ke mai o whai mele leia e vai le halu le amakanga ola, a wheko ai ma le whai inga mo le whai. Ke vai tika ka whapena na ko ni ko halu le loku ma le wai rofa o le akua ma basta na le sisi mea. A loko e kai lima suna mai pasta kai se lang. Mai mai ya. E ngaro me pasta mai tua ya o ke whai o mea, ke vai le halu. Ai, kai alo. Fa pasta. Pasta la solo le. Ai. Pero le ala e buni nge polo, mai polo. E paua le me te fefia. Amen. Inga nge I pei o nga fase se inga ele nga kau eva. Ia. Nge I fape nga o koule o ki sano matangatolo lotu makanga kaule e kalisia. Ia. Pestolo. Me ala le nga lenga fe me kala paulo fe mai o te mita I mea o te vai ai. Acha. Le nga ngai loa le li paulo. Ke le fase se ele ma fai le nga kau fase se e kai me o mai mea vai. Amen. Na pe men sa no sunga ngasa fe mai ole o mai o mea vai. E fa a toa mai ai lo na mana. Amen. Ya ke kako. Amen. Ai le la kako ke do foi vole wai kura ka kom ka wa era fai u ka kom ka u ni po ngai fai u yo ke ma ka ke o ya la nga le ta tu tala no ile lo fa tu no le tu Amen. ke wa fa pe pola no ma ko o ye ala tu mana tu li mele fai u pe iva ai Amen. ka ko fe ka unga fai u pe o no e fai u fitu ke mai ina Dei fa maurua le siri ese o mea na whaare maka. Sa tu ina mai ia jau le mea ma tui le tino. O le angelu a satani e tui mai a jau. Ina nei eu wha maurua. Vai kana ka koia. Ne mo fe mai paulo o te le mita. Lua fe mai kana paulo ne I wha maurua. Praise the Lord. Amen. Ke no o le fili ya le nga benga le. O fai kau se me na wa o mai ile ko o ke lo kai o ki fa pe aku le ko fa mo le le ale me ka o le loko mawala ai Amen. o fili le ke lo kai me ka fili fa pe aku le tua le ale me fa mo le wa o mai ka ko Amen. ya mo si kai mi ele lo ya ka ka wa fa mawala Ia. Amen. praise the Lord. O se kami ke fefelwa e pe foli ngala le me o mo ya me fai mai ai se me ava ka ka ya fa pe ka ke lo koma wala lo a o lo ko mo fa ma wala ngwa Amen. praise the Lord. Amen. Iska ka fa pe ka ko le yo nga me fai e do o yo lo ko ka lo ko ma wala o se ka ka e sa ngo ai le lo ko ma wala lo ai ke va ai nga me fai e le ska ka ma wala fa ma wala ska ka fa ma wala ngwa Amen. praise the Lord. O le kasi la le fili yo le ngaluenga ma ko fai fi awolo o ia le ngaluenga e va ia ko lo ko pu ngaluenga ama kalonga e feke Amen. praise the Lord pa wal melo kalonga mai nga wa mala fanga nga wa nga le ia o le ko pu nga le mele fa mo lo Amen. praise the Lord la le me fai ka ka e a me fa martala pa lo fai o prefect ina ne I fa ma walumwa ile sili o mea na fa hali mai. Amen. Praise the Lord. Ke no kau ke mga umia le ko fa hali mai. Amen. Kau ke mga umia le ko fe kalai mai. Amen. Kau ke mga umia le ko sa ngoa mai. Ai le ki wa akwa I ma fa ilo mai le ko isken ya ka ko. Amen. Asia. Na ke lo ke ni fa ilo mai le ko e fa mo lu mai le lo ko sa ngaka. Ma wa ka lo ma lo ma. Amen. Ma wa pe o fe ka ya sa ngoa. Ai, ma wa fa ila ma wa ele ya. Amen. Maka ko kilo ka ko e wa upu ele fi alfa ia. Amen. O ka ngaka ko ku le upu le ko. Anga le ka ko kala male sa ngoma. Ai ke va ai le ka wa le aru ka mingi ka si le ka wa mo ngale ka mingi ka wa le tesian. Amen. Asa ka fa ya le poko. Ka mo fa ya ka ele fa pe ma ko pa. Te maraka na Paulo ina ne I fa ma walunga o le sili o mea na fa hali mai na tu mai ia te o le mea ma tui ile tino ale angelu wa satani na tui mai ia te ina ne I fa ma walunga o Amen. praise the Lord ka mai Paulo ai o ke le fa ma walunga ma kango le ko fa kanga sa kangi mana tu tato ele o le akua ma kuia Paulo ile mea tui
Iya. Ai a fe mai ka polo nga kui mai sa kan ya kia uya le me kui asia ina ne ifa ma walunga ele kui sa kan polo o nga fa ma walunga amen Iya. ai a fe mai ka polo ala nga kui ya inga nge ifa ma walunga ile ma wa e o mea na fa ali mai ele tua ya ta amen praise the lord ele o se la pata inga foi mo o foi fe au mo o ro foi sunga ya wa o ta to umora o fa fonga te lo tala tus pa ya leo lo tu fa tete ni e pau Amen. praise the lord langa o le fili le o tatu wola wala wina ai o le ta ingo a inga fili le o le fa ma wolunga so se me ai ka ke ho ya o longa fili ya le kom fa kia polo ko ma ya ka ko o le o fa ma wolunga ka ko lo ko se me amen o ka ko manga ku ifo o sili ka ko wala winga Amen. o sili me o fai loa mai ele ko ya ka ko amen o ke poko ko le upole ko o ke loa ko me o mo le fion pa ya le ko o so e lo me o mai te loa praise the lord e lo me o mai te loa ke lo e ke o ke manga o mia o masa manga o mia o masa o ke manga o mia maka o kia manga o mia foi maka o kia amen praise the lord e fa pe nga le tato nga lu e o tato wolo pito va ai nga le tua e manga o mia ele tasi o le ata le ngato le ngalu lu e fa kasi pe o kala kuspa ia e ngalu lu e fa tasi mea uma mo e a lo fatu ia te ia amen sa mo fa foi e fa fonga bane po o se la pta inga ma se so swani ale mata upu mo o ne po ele awa ia la ata ma fa ngape lu e foi se le wal fotuanga te lo a fa fa mo lu o lo tatu ia la lo le lo fatu mo o le atu amen ai lo tatu ia ang taimi nei o taimi o le unga tupulanga le tatu te iai o le unga tupulanga o le alofa tu mo le atua o lo o maua le avanua tatu te wha maua laloi e hao ina wha maua mo tatu la tu biyeren e ia o talata vita le ne whaiso o le ngi salamu ili makasi lo ke pes o e mai mea kavika e atua ia e whaia se loto fomo ia se loto mama moa whatu mua ile oli mai ante oi mai awane ya vesea ile tumo la fa tanga ma awane ya vesea lo wana pa ia mai ante la mele pui po olo na roto la mo fa ma woluma ole me sau ma tutongo tato amen io si vuole quando fai un porca con un po' bene che curie se ia lo sfelo mai fe mai lumo no fuori ina o manatu lo sfelo e ya elo no fuori e tu sai ia Maria ai le kiki mai ese ai mai fia ai lumo no fuari amen a fai foi lá e fa fonga mai ole upumo te lo a fai te la longa e oia ai te la longa e oia la nga fa ma walunga lo saulu amen sa vali ese lo ale atua ai me ngai no sa vali ese le ko fi mercado kuspa io ole ese nga ole atua ai ua o Sofia oia ile nga le anga amen ai sta lo dia tone ya vanoa ai ni lo fa so a kai kas ya na mai lo la yo fa winga lo tatu ta upu nei po pe se me ke lo fia so so ni ya mo me lo ya fa barka kum ka upu nei po mo na fa lo Te yo leo. E ma ga me le wo le so mo ngale so mo mang mo ngol ka ku te. Ya e abu le ko ke ya ko mas o lewa o le tanto mata upule le fai upule fitu le na fa pe ai le fai ke ka malo paulo nge yo o mai me matu itu ma me kala a pe a fa ma wo lunga lo na lutu ai le mali e ya le aminga eskielu o me le e fa mai o me makui kuia le foi ko mention mai o kusia a numero nta poi koru e fai pulo va tu se numero ma tu se yo suo la ule ya lo se si vai nga lo lo ta tum ta ai lo ma nga yo o me ta tu vai ta tum ta ne ai o matango fia nga si ka ko yo o me si vai nga ta tum ta pia fa wa o pia le ta tum ta pule ya ko pasi tu lo suo ta ta yep ko ke se me ki fi fa so que no lo magi ko foi ngai sia si foi la son so fer ngama ai se me sa sia pa ye ko ye o le
la fkai le sunga fa fenga o le ka kilo fo ile le wo ka wo le sunga fa fenga no ma ile belo le famu wo ya wa pe a kilo fo ile kusi ale nga du nga le sa ka o mo le sunga nga iwa e ka sa ye nga pinga ka Pinkau ya yung mga faufunga fa mo nga fo iye le ma fa ye e ka fa ko ngoi le ko ya lu le wala sa ya lu fa e nga ri mai lu ya paulo inga ye ko pulo nga ma kai me ile ko waso le nga e or ka kala le ko kai ngoi ya nga ngia fo ile le so pi e ole fa pula so mo ko ole nga fa ye ku ye le ko e a fa mai o ki le ri e o ke mana malama le kakare o ke malama le e kakare o paulo kakare ma wa fasika nga kai le e kwa le nga nga me nga fa ile kalesia i Jerusalem ole winga ole fa mkala ile ole o fo ka o le ko ma fa pe fo nga mai fo ile ma fa wa kakare o ngia ele ma fa ye paulo me le fa ko le wo wala a winga a fa me kala le ko i fa po so fo le ma sa wiya ya le nga o ile i po mo fili a ver lo winga i fa fo no ke no ko ki ka ko le fa longo le message le mo kusia paulo kal kakare o ngia ko ki ka ko le fa longo ia ale mga ngai yo kusi a su e fo se ka ka ke le nga kusi ko pa yo kakare o paulo ko ki ka ko le fa longo ia ko ki kalkalo le pi va ai mo lalo ma va im fa mo lunga ka kale o anga ngia i lunga vala au wa o yo le so e mai dia ai lunga ai ma fe an fa pe mai le to lo su fa fe nga fa pe mai e mo fa ina nga le aver mere fa fo ngues e ko lo ko pe yo paulo aver mere fa fo ngues Oli si kalmi ka ko ke kilo e fa inga le ka ngaka sa ka ko va ayo la ola ile se olanga ile le fiu ke minge ole alanga le o ngale ku alanga pe ka ko kilo pe ile se swing ngolo ai alu wa ile upole ko ka ko kilo wa ya se swing ngolo langa ma fa ku winga mere ko se kanka ole afu o se malo si fu mo ka ko awongi ka ko kilo va le ma ka ko va ai lo ko nga nga ka ke le lo por ka nga ka le la fa pe nga ke le nya nga e o mai ko nga nga le ko e ka ko mo pe le ko fa mo wal pe nga sa ngo fa nga o nga ile upula fa mo awongi ka ko fa mo nga le wala winga ka ko le ka ko kilo isi ka ko uso a ko ngo ye se kai me fa nga nga le ko e lo pe ku la o ka ko la ka ko ke ko e push fa ka si nga ka ko wo fa ka si inga ia mo lunga ma ia hital ka ko message lo ia inga ia fa ola inga ka ko mala ma ia la ko manga ku inga le lo fa tu no le ka ko ki kala ngoi la ngol kele ka ngaka la ko kele o manga ku ma fa ile lo fa tu no le ka ko kala ngoi ia se lo sunga fa fe ia bi o se ko fa pa ia ko le ngor ka ngor ka ko kai mi ma nga fa lo ya le ado alo mo le nga fa ka ko so fa so ni po lo sunga ya wa nga ai fu belo sa mo lo ko pa i sunga ya wa fo ya ka ki ni po ai o ngo fo le ngo ngia ai ngia o le mele o ki le pol bling sa mo ya ngia ang fa pe ngi se mangor kan ka ngia ka fier vala o le ko da posko po ai ai lo po le le ya le lo ang ngia binga vai yo pa go le sa wa ma ko vo ka wa ia ki a ko mo vo le o vo le ka wa ku sa nga binga le ka wa se ke fa mo ka wa ma o la ye le lo po sa wo yes no mo bingo le me nga i lo kan ka lo se fa mo se ka ka le nga ke le me nga le ka ke fa ko le ka e lo ska ma yo la nga le o la nga o ye ka ma lo amen mo bingo ska ma ko ma ku fa ma wa runga ka le ai le suya le ko ai nga suya le ko le o la nga ka ma lo sui lo ka ma lo le o la nga fa ma wa runga le o la nga fa ma wa la ko amen ai fa ma wa la ko amen ai fa man ma kom ka upula lo ke ma yo o fa upo i fa upo va fa mai na o ai o fa todo ile ali ona o le mea ina ia esenyata ai lo mo bin o le mea le nga ku ye sui la pala por ka ma lo nga pe wa wo ilang sa pa ai va ka nga ye le ko sa ka ye ku ila ka ma wo orang sa pa fe ma lo la yo la puesto lo e paulo fa tolu na o ai o yatu ile to amen fa o ka kalo ka malo la ngai lor ka malo aka kalo ma e malo lo wa me ka kalo I paulo sa va ye la fu ya lo wa me ko kupu lo la ngai va venga sa ko
Afe mai po lo fa ko mo ko kalo ile ko ile fa malo wa uso. Praise the Lord. A saulo fe poifa ona fa pe ma ile o ia ya cha o le ko le wa kali ma ile ko ya ile ka kalo le apostol. E sa uma o por sanguanga le tua fe mai Paulo. O lo uneia lo fatunua ua lava lea efeso asuani ya toi. Amen. Estalo. Amen. Ua fa kolunga vala au ka malo ile akue fa malo loia. Ai saule sanguanga le ko fe mai Paulo ua lava matotoe lo ua lo fatunua efeso asuani ya toi. Fe mai le lo fa ko ngole nga e kuma vala au ikangaka e ola ila to le lo fatunua. Le lo fa ko ngole nga e fa pe ko ya Filipi ya te o to le lo fa tunoa le lo fa tunoa le nga e fa pe ko ya Kolose ya te o to le lo fa tunoa le lo fa ko nga Paulo ua lava matotoe efeso swani ya to amen praise the Lord sa mo lo fa fonga nga nepo amen okay no ke le lo pe fienta nga to mai mo nepo aton po e ngo fo ngolo moenga po fe lava nga ke ya i o lo nga e mai praise the Lord. Ako mo po e mai mo lo na e mai. E lo pela ki aku kai mi ka kalo yo Paulo i au fa ko nga se ni lo po o va se la u yo ka kalo ile ko fa malo lo e. Amen. Praise the Lord. Amen. E te lo fo to nga mo e afa we fiu ka kalo lo fa malo lo e le tu. La mete le to e va ai mai to te tala lo talinga fa lo mo pele o sa no mai le tu e pe ola na sa no nga ile apostolo Paulo. Fa pe mai ua lava matotoe lo ua lofa tu noa moe. Amen. Praise the Lord. Amen. Afai po fia po sango e ma i te lo malolo i lo fa malolo e le kua. E te talitonu i fa malolo nga e te talitonu i le upua le atua e te fa tontua i le atua. A nga lava ke ma. Toi au ti tilo pe le pei oi o le apostolo Paulo le fe mai le atua Paulo ua lava matotoe lo ua lofa tu noa moe. Amen. Praise the Lord. Amen. Afei foi la e fa fong mali nei po fe lava pra fa ko inga manga onga na it talo ile tua ele ai se me fa ngata ile tua. Amen. E wana ina tala pau ale tua na fa ya Paulo. Praise the Lord. Fe mali ko ua lava matotoe lo ua lofa tu noa moe. Fe mai ole vai e fa a toa ina ilo lo manna. Praise the Lord. Lo me ye lo fe me le ko. Ma wa lava matotoe lo wa lo fatu noa mo oe. O lo vai po o lo mai po me ti ngai o ya oe. E fa a toa ilo wa lo manna. Lo mo binga. Ale ai ni me ti ngawe ka sile me ke bikile. O ta topi e musu me ti nga. Amen. Okay, musu me ki nga. Praise the Lord. Ka ke le manga oe ka ko sa vali e wir ka ko sa vali nga ni me ki nga. Ai te lo e ale ai ni me ti nga e te wia. E le mafai o na fa atoa ina le mana o le atua. Amen. Praise the Lord. Lo wala ufa ko lo malo ile kwa fa mali kwa. Wala valo lo ftu no so swani ya we lua o mea ke vai vai ai polo mai pon mea ke vala au mai. O lo mana fa atoa ina le mana. Amen. Praise the Lord. Fe mai no la yo Paulo o lea fa unga fa upunga. Fe mai o lea ua tele ai lo fia ile mita I mea te vai vai ai. Ina ia tu mau yo ulunga le mana o ke viso. Amen. Praise the Lord. Amen. Ke makamalo Paulo o ke mikala me ye ki ngai. Asia ina ia mafai ona tu mau le mana o ke viso ilunga ya cha. Longo binga. E le mafai onga e loa le akua ka mau ainga. Ya ele makiva. Amen. Praise the Lord. Amen. A fai e ke le makiva e ke le loa le atua o manuia ia. Praise the Lord. A fai ke le ko fui fa fikau. E ke le loa la le akua ke le. A molo ko fui fa fikau. E ke loa le akua ke le akua manguia le akua fai fa venga. Praise the Lord. Na le fe marka malo e tu maule mana ke viso ilunga yante. Ona o mea ti nga o te savalia. Amen. Praise the Lord. Na tu sambo o le fe au na marmta na le po o le alofa tu no le tua mo oe malo aina. Hallelujah. Le ua toyo singa toyo ni na yaso la foi va yaso lo fotu wa imai. Ona ta to fa manatu ina lo le o le maliu o Yesu ke viso lunga sa tau. Praise the Lord. Au te mana o fa manatu ya to ele o toy Yesu lunga sa tau. Ele o toy maliu Yesu. Amen. Ai o le upumoni o mana maliu Yesu
ua umona ia Yesu lungo sa taulo ua umona toi soifua ma Yesu mai tunga ma ua iai o ia ilona le tu tam tawar tama a le mele o suia o lona alofa tunoa. Amen. Praise the Lord. O uma me uma o iai o ia le tu tam tawar fautua moe au le mele I uma fako a uma le alofa tunoa le atua a o le taimi e ili le pufa uma si tia le ekalesia ai fale le la langi mata upole o poponga longo binga o lo tatu yai ile mata upu o le alofa tunoa sa mo mala fa fonga anga fe lavo e fa fonga mai fa fonga mai be folinga o se tangata o le so fa mo ma to fa manatu ya to e na fa nau e yai lo fa mo na fa nau e yai lo mafu anga na fa nau o le mo onga le atua ia tau nuu le vala au e pe foi au Paulo na so o mafai alo no langa ma le loi Paulo e iai lo na vala awina Praise the Lord ke lo ele finge le a tasia kala le fa u fai wala mat ia le tau te lo ele tala le finge foi le sama via sai no mo vai Praise the Lord se fe wa ia finge man ma fo le finge o lo na fa mo ale o ma le o langa nei o wola le o langa le o le murilua o le ola le ta upo le sala na ola fa finge mo le iai ma se me tu atu a le taimi ana feta ia Yesu ma fa fine le lungo le vai o ina subia ile o langa le fine ta tia yer kala uma aya a o ina subia ile na o langa fe mai tana tu spaia fe mai o mo e o ia ma fa ya tu tangata o mai ta to o lungo le vai e iai le wana sta o mai ia tia ula wang sala. Praise the Lord. Nei po sa mo fa wia tele le tua o fe aule ale tua mo o nei po ma tu o na tu e fo I mo sunga le wa o ia masa ma se fo o sunga le wa o ia mtatia nei po ia tantunga e ole o atu le fe aule tua ia ayo finangalo maloto nei po alu ave fale fo lo finangalo le fo se anga o le tantamani nei po I fe talainga msanguanga lea fiafi ia ile tatonunga I matua tu ia to esa mo I po nei on lea fiafi ia ane ia no ma to fa tele to ilava so ma to ina ya fa ofo no fweti so ma fa tua ya kise ya me se foi so ma fa fenga ina ya mai ma fa tua pa yole tato sa se tolu fo ya tato pulenga ia mo tele atulenga ma fa tai me se la to mo me mo me nei po fafta yatu ono lo taimi male apa no le afiafi ya mai ya te nei male sunga ile o ya mtautia ya ai na tuatu sunga ya mtautia fa ya se talo fai wa mato ia ona mato fa tu le male nganga tumu fa lo ono swafo Yesu ya amen hallelujah yo wa welo mato tamai de langi o lavo de tupo le li o li tau ya o le vinga o le whamanu ma le whanetanga e toi fo ia ia tu. Na mātou a mata ia te oe tama, na mātou talu sanga ina lo wanganga, whaaftai Yesu sa whaatasi mai lo wanganga ia I mātou. Toi fo ia tu lea o le vi inga ia te oe tama, e nā tia le whaatau wā ia te I mātou. Tamai, alo whangia sa moa mala na whaafonga anga le atua, ia whapena nalu ma le mana la upu le atua, ia whapena na susulu atu le matango fia o lo walofa tu noa, ina ia whapena na la ngona ma whaatau wa ina, ele, o mātou atu nua e meisio le lalolangi uma, ia le alofa tu noa ala wa fia o lo whapena na iai mo I mātou lau whanau, ia tamare nei a fiafi whaaftetele lavi me uma ia ile anga leo lau fio, o ona na whasoa nea fiafi sunga na whafia ngainga le tua, ia I pea le whaunga lau fio me se foil sunga li awa o le tua me se foil nei tangata whatau wa, ia ile anga leo lau fio, whamaruia ia sa mo mana na whaafonga anga, whamaruia yo mātou taitai le tua, ngata foilea le tua, tamaa fai taitai le pulenga, ia maisho whafia ngainga uma le lofa tu noa masa, whafia ngainga uma le sa mo lo whaafonga mai le tua maise, le tua o so se tangata lo maua mai le nei pokalame le tua mātou wala au, ia ngane nei lau fia mo o tu ilau upu, tu maua ia te oele vi inga wha mangalo se meo mātou so ona whaia e le tusa marau fina ngalo, toi fo ia tu leo le vi inga ia te oe tasi mai lau fio to inga le nei po, ia te oele vi inga nei maasa umai o oele whaavau lau, amen ne mai amen. Ia, fase fuia, ia maolongo ne fiafi.